Cie, cantik nih. Fania ada di mana sekarang? Hah? Di mana? Oh, Fania lagi di Singapura. Besok mau vaksin MMR. Apa? MMR. Tapi tidak boleh batuk pilek, mesti sembuh. Oh, gitu. Aduh. Udah. Tadi slamnya banyak ya? Ya, Dek. Fania pergi sama siapa aja sih? Kita lihat. Eng Ica. Kita lihat lagi. Tui. Halo sayang. Iya. Iya, kamu udah pakai maskernya belum tuh? Katain siapa? And Mama and Fa.